Kanyang laki din! Ayan, abakla. Picturean na tapno adaman mat i-post ko iti Facebook. Nabayag mat tan asa anak ang nagpo-post iti picture ko ket. Anya, i-post mo ko na. Un, apay ayan. Ay na, makita man na ni Ma'am Divina. Ay na, marurugday jay. Apay ko mamarurod. Kat jak mat pakibibiyangan dagiti ipo-post na iti Facebook na. Amumat ni Ma'am Divina. Pakibiyangan na amin asaan arumbang. Manakibiyang arun. Awan bibiyang ko nga uray marurod. Agpost sakit ding agpost Tapno ad-ad dapay amarurod. Tapno bumakat akarkaro. Agbibisimot dayto a babae. Post iti picture na. Kunam lalo na pintas. Oh, apay ngay kumare. Kasla tumanabutob ka mat nga agmay-may sa. Ay nakita man dayto impost ni Sheila iti Facebook na. Napintas laeng mat iti picture. Ngamin, edited. Ngam no iti personal. Kasla sunggo. Aniya? Pudno mat. Nalabas ti kinaagbibisin na. Kunam lang nakapimpintas. Ay namare. Gagangay na Facebook na nga ron. Di i-post na ti kayat na nga i-post. No marurod ka, saan mo agit kitaan? Kasjay laang dayta kumare. Ay nadyak nga rod malapdan ti bagik asaan ang makaungot. Ngamin, panagkunak, gargar yun na nila kay ko. Aniya? Wan, kumare, dayta ti marikrik na, tunggal agpopos ni Sheila iti litrato na. Makitkitak ngamin nga ilalike nila kay ko. Ay na kumare. Ay mapran-praning ka man ako nakon. Ti agpapintas ka mat tapno adamot i-post mo iti Facebook mo. Iti kasta, adamot ti makita nila kay mo. Anya? Hoy, Dario, Ne, apay nga hoy, kunang magkanyakon. tapno ammom anya. Jak magustuhan ti panangilalike mo iti picture ni Sheila iti Facebook. Apay, napintas ayan ni Sheila? Kaya napintas Apay, anya ti parikot mo aya. In-like ko lang may. Kasta unay man ti pungtot mo. No siyak ti agpost, di mo pa'y mailike mat. Ngam no sabali at tao, nagpartak ka. Basit labanag dayta. Ngam padpadak ka lamanin ako nakon. Di ta ka man langay. Ano nga? Kasta unay apungtot ni Ma'am Divina, gapo itimpos ko? Wen! Iso dayta tinadamag ko Taapay nga ta. Ay naamumatan na dya bakit? Umapal. Umapal siguro ata napintas dagiti ipupus mo a picture mo iti Facebook. Kat no isuladay tati pakarurudan na kanya. O, di ang post mo. Ay na! Iso asaan ang makapupos iti picture na ngamin kuret-ret ng tirupa na filter kaya? Huy, Amangan no mga naka, narigatin. awan bibiyang ko tapod no. Angam sa bagay, mabalinmat nga agusar iti filter at talaga. Tapno saan amadlaw abakutan ti awanan bain. Hoy! Amukon ti aramidak kumare. Ha? Agusarak man mat iti filter. Tapno man umubingak mat basit nga uray iti ladawan laang. Aniya? Wan, kumare. Akas iti aramiden dagiti daduma nang rona iti dayjay nga bibisin. Sino ti dakdak kamatam? Asino kumapay ngay no saan ani Sheila? Tunggal agpost at the filter na. Ay nakumare, ni Sheila ubing pay. Iso nga agusar man iti filter wano saan, napintas lata, ngamin ubing pay. Saan akas kadata abaketan? Iso asaan mo kumanga ikumpara ti rupa taken kwa na? Kadakwa na kini bakla. Ngamin, adayo abak-baketa ngam isuda.
nga kung ungit ka manan, bakit? Kasanumat ngamin, itayak pa'y nga agpit-picture, ngam awan matlat mayat asyat nanday ti cellphone ko. Anya? Itay pa'y nga agpit-picturak, tapno adda kumamat i-post ko iti Facebook. Ngam awan mat ti mayat a picture ko. Hay! Anya nga ro ti maramidam nga eh. Papasulam ka dahi ta cellphone mo, dahi ta kamera. Bakit ka nga ro dan? Anya? Iso adi mo papasulan dahi ta cellphone mo, bakit? Talaga nga iso dahi tan, tirupam. Anya laki din na ya. Uray mano a filter te usaram. Saan nga agkore? Maawata. Anya, gumatang ka iti baro a cellphone mo, kumare. Wan, kumare, tayman quality a cellphone. Anya? Ay na, naimbag ka pa'y kumare. Gumatang ka manin iti cellphone mo, nga uray mayat pa'y lang na ita cellphone mo. Kasano ajak gumatang, nagalasmet nga minti kamera na ti cellphone ko. Anya? Ay na, kumare. Saan aday ta kamera ti cellphone mo ti pabasulam? Tay kunak nga rodkan ka. Bakit tan? Aklunan talatta ka din. Alangan agumatang kalaang iti cellphone mo. Tapno ada pagsilpeng. Tapno agrup-rupa ka nga ubing iti Facebook. Anya? Day talaki di ti mapanupag gasgastusan na. Di kakit igatang iti kanan niyaw. Tapno mairanod kayo amin. Ay, unay kan bakay. Anya mo tin dito, impos mo iti Facebook mo. Kasla ka mo tin alalya. Ha? Ay na, kiskis sayaman ti panagususar mo iti filter. Nagaddayo da ito ropam nga impos mo, kumpara iti personal. Anya? Anya kalaki din na ya. Nakababain ka dagiti makakita. Sapay nakapublic. Ay na, husto laang. Tapno makita dagijay agbibisin at tao. Anya? Asino ti bagbagam nga agbibisay? Asino pa'y kuma, no saan adabaklakan sila. Ah. No ti pagarupda, kat isudala ang ti maka-i-post itiladawan da iti Facebook. Nagbidot da. Oh, kita man, napimpintas mo't aday ta picture ko, ngam iti picture da. Ha? Malayong malayo. Anya? Makapaila ka talaga. Kasla al-alya ti itsura na iti impost na. Ha? Asino nga iti bagbagam? Ni Ma'am Divina? Ano fa? Iso ti bagbagak. Trying hard ngamin tapno agbalin lang nga ubing tilangan na. Ay na, no iso ti pagragsakan na. Ay kat baybay antay lata, ah? Ay, iso malagam aging matang iti baro o cellphone na. Tapno adala usaran na pag-picture. Anya? Yes! Gimatang iti cellphone na abaro. Ang imisulat ta. Bakit divina latta ti picture na? Uray naka full filter. Ay, makabalak kaya. Anya ameten manang Sandra. Baga aman ni Mang Divina. Sa nabalit agayam kayumet. Ha? Kasta una ti filter, ti rupa na nga ipopost na iti Facebook. Wan nga rod kasla al-alya. Ay, ano ba yan? Manon adaras nga imbagak day takin kwa na. Ngam awan lang tamat. Amin kit di nga ipus na kat naka full ti filter na. Ay, apay, di na maaklon a bumaketen. Saan siguro ah? Ay, una yun. Bumakbakit nga magbibisin. Di na lataklonin ti panagpakit na. Wan nga rod, kaya't namot ngamin kat maipada ti rupa na kadak kayo nga ubing pailaeng. Kat apay, filter ay ti solusyon. Ay, una yun, bakbakitan. Ay na, pangaasim man bakit? Tenggam ti bagbagak. Han? Siya nga asawam ti mababayin. Gapo iti nalabas sa panagusar mo iti filter. Tapnoan mo man niya. Pagkakatawaan dakan dagiti tattao dito lugar tayo. Gapo ka dagiti ipupos mo arupam iti Facebook. Anya kumatibibiyang da, kat buyain dalatta ka day. Bakit? Kisayam kumamot ti filter na ah. Kasla ka mo tin al-alya.
Saan lang nga may sa, when dua tao tinakaibaga kanyak iti dayta. Aduda ba kay? Ay na, mababainak pa yan. Ay nakas itinakunak itay. Awan bibiyang ko kadakwada. Ti kunam kiti. Umapal dalaang iso akas jay ti panagsasauda. Ay namare, saan ka kumamasair iti dayto ni ibagak ha? Ha? Podno, ti imbaga nila kay mukan ka. Ngamin, uray siyak, ado ti mangibagbaga, nga idanon ko kanukan ka. Kasanon numapukaw ka? Saan to analakat ti mangsapulkan ka? Ngamin, sa bali ti rupam iti Facebook, sa bali mo't iti personal. Anya? Podno ti ibagbagak mare, numapukaw ka, saan da ka mabirukan? Ngamin, kasla artista ka iti Facebook, ngam kasla ka mo't paltat iti personal. Arig na laang mo't akit de, kumare. Nay, si kamat gayam ti masabat ka o di Bina. Ay sos, yung baglaki din ta sa anak at maray. Anya? Saan ka nga min na iropaan? Ha? Nagalas mo tanday tanga ugali yo. Ay, saan ba? Ibagbagak lang ti pundo. No makikita nga min ti picture mo, nga ipopos mo ti Facebook. Ay na, nakapudpo daw. Gaputan naka-fall ti filter mo. Ngam iti personal. Ay na, pakawan na. Anya? No kasjay mo nga may ngagpos ka, saan mo kumamot ang palaluan at i-filter? Nga may, makapakigtop ka iti personal. Anya? O nya, kastamot lang timbaga nila kay insyongin ka? Heh, saan kamot tin siguro mas daaw, bagay? Ha? Unak to mga mingging ka. Saan lang nga siya nga asawa, ti mangibagbagaking ka? Asaan ka una iti filter? Nga main, nakaskas daaw ka iti personal. Ala, wunan. Ipilit mo to mga ipada ti rubam kada sila. Adayo angaw ubing dangam sika. Manot tawan maun. Iso nga aklo ng latan bakay takas tanday tarupam. Mawatam. Ay, wala kay. Manipod ita. Saan ako nga agusar iti filter? Sabang. Makadlaw ka. Itaman pa'y akas lain sardeng mo, ti panagpupos mo, iti pictures mo, iti Facebook, mare. Saanan, Mari? Insardeng kon. Taapay nga eh. Naamiris ko asaan ang makaayayo dagiti ipupos ko. Ngamin, kastaunay a filter na. Napanunot ko, ahusto tinaibagam kanya. Kat naibaga nila kay ko, nga amangan numapukawa. Kat marigatan kayo amang sapul kanya. Ha? Wan Mare, kaputa nagpintasak iti Facebook. Pudaw ko amin apudaw. Ngam nagalasak mo't iti personal. Saan mo't adakos ti agusar iti filter, mare? Ti kanyak laeng, saan kumamot analabas? Ti sakto laeng. Saan akas iti ipupus mo? Akas lang ngum samad. Gusto dahi ta nga imbagang bakay. Sarda nga mo, ti panagpupos mo iti ropam iti Facebook. Nga may, saan ang makayayaw, bakay? Wala kay. Isardeng kon at talaga. Saan magkidi ang maiparit nga agpos ka? Iso na lang, tadya kumamot, natural nakababain ka dagiti makakit-kita. Di ka madanagan, lakay. Manipod ita, saan akon nga agpost. Ken aklo na kon akas to'y tibagit. Abakit akon. Nga oray anya ti filter nga usarak, ad-ad dakit di apumangit ti rupa. Ket ad-ad dapay abumakit. Nasayat mo, ita na panunot mo na ita. Aklo naman, wanya ka. Saan mo apilitin ti bagim nga agbalin nga ubeng? Ti kausar mo ti filter, numapukaw ka, narigat kantaon ang mabirukan.
Iso papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, Manang Tarabay. Ha? Nakapulis kay magtatang. Sa dino ti papanan nyo. Ha? Ay, kwa. Adamapan ko gatangan ni Jaili. Iso nga inton sumangpot ni nanang mo. Ibagam, nga danapanak, wen? Wan tatang. Ngaman niya ngamin ay hati mapan yung gatangan. Basta, di mo mitlaan mo. Uray ibagak. Anya? Malahin na ko, anak ko. Urayim latan ni nanang mo, asumangpay. Wan tatang. Nay, apay nga agmay-may saka anak ko. Apay, awan ka di pa'y ni tatang mo. Si Mang Peten nanang, ngamrimwar manang. Adda ka mapan nagatangan ijay ili. Anya? Anya ka no ay hati mapan nagatangan ijay. Salsalud-sudak nanang, ngam di namot imbaga. Salud-sudan yun to ano sumangpot. Anya nga tati mapan nagatangan ijay ili katrumabiin. Ala, umay kan ijay kusina anak ko. Mangan takit din. Adda in take out ko amakan. Maudin to ang mga nitatang mo. O sige, nanang. Ay narabiin Joshua. Ngam rosaryo, tinapan mo ginatang ijay ile. Wen bakit? Isulat ti gagarak anapan ni Jaili. Nga uray rabi. Aniya? Gimatangak iti dua rosaryo. Iso da ito, iti maysa. Kita mo. Inkwintas kumut na. Ha? Kanya maysa, inkarga ka jay sangot ti motor. Aniya? Ne, itaman pa'y ana panunot mo agumatang iti kasta? Nakaskas daaw. Si Kaki dimod bakit? Kit gimatang ka, tayong bagla nga mang bantay kanyak. Kung kastamot tayo iti motor ko. Nang runa kit inaldawak arumwar ama pa nagtrabaho. Kat nasaya at nga ron ano kasta? Wen bakit? Madlaw ko ngaming ka. No marabyanak. Kasla addal alya iti liklikodak. Kasla adda umang angkas. Isuan na panunot ko ti gumatang iti rosary. Bakit? Agasumanday ta pare. Adamot rosaryo nakabitin, hindi tatanggid ba? Ay katugan mata pare. Apay kapoy. Talaga adi madlaw ni bakit mong ado ti chicks mo. Kaputa kunti rosary ka mo tayo. Ayun pare. Saan lang nga tayo ito'y tanggag ko? Dapat ijay motor ko ah. So asaanin na talaga makadlaw, di bakit ko? Amum talaga ter aramida no maipapan iti chicks niya. Aramida mo aminan. Tapno saan ang makadlaw ti asawam. Ay katuwan na pare. Nariga tayo, nabilang lang. Pre, siguro nagsinarak kay manan kanila niya. Wan pare. Nagsara kami di kalman. Kat inton malam, ni dali mo iti kasinara ko. Anya, dali. Di bakla nga dainuman na. Uy. Ay, unay kan. Ay, sus. Pinagigiddan mo, pare. Ay, numaamuan ni bakit mo rin aramida, ma. Di alam mo. Saan na maamuan pare? Ngamin, adda rosaryo iti tenged ko. Nya? Ay na, agyaman na ka. Kunat mo di kan umay, darling. No imbagak nga umayak, darling. Umayak. Mabalin ka di mo tasan. Sa bagay, awan mo ti malagip ko promise mo, adi mo tinumpal. Kituan. Anya kalaki din na ya. O ala, uminom tangaro din, darling. Sana bale, siya ti agbayad iti amin nga inuman kin pulutan. Just drink. Ay, dabis ka talaga. Ayaw na nyaman na. Basta parakan ka. Anya ti ko na mare, gimatang nilakay mo iti rosaryo? Wan kumare, dua ti ginatang na. Ay agasam man mare, nangibitinan na ngay. Jay Maysa,
inkwintas na. Kat jaymot maysa, imbitin na iti motor na. Kasta ka di, kumare. Ay na, naimbag ka pa'y, adda makitam ang nagbaliwan ti asawam. Agasam manday ta, gimatang iti rosaryo. Iti saan amabayag, mapanto ag simbaday jayon. Ay na, sapay la ko mga rod takasta, kumare. Ay, nilakay ko. Ay na, awan lat amok iti dayjay. Ang mga nuag kuyog-yog no makaigam iti rosaryo. Ha? Wen, kumare, iti kasding ugali na. Amang nginom lang arudan, ag kakanat pa'y dagiti babae na. Anya? Wen, kumare, iso nga awan namnamak nga agbaliw pa'y ti asawa. Ne, teng nga trabein. Ngam apay nga tangawang pa'y ti amam. Uwan nga rod nanang. Kasla rin na biimat tan amala daw nga agaw awid ni tatang. Uwan nga rod. No sa dino nga tati papapanan na ah. Ne, ada ag tuk-tuk-tuk. Amangan no isuraytan. Takayon ti bangilukat itiri daw nanang. Mabuti nga. Amangan no saan ani tatang. Apay Joshua, kanayon ka magta na marabyan? Ha? Ay, bakit? Adala nagdagasa. Aniya, nagdagasam ko na. Amangan kit demat no ada babaim ah. Ha? Ay, saan bakit? Saan? Anya kita babae ngayon kay bagbaga. Awan babae, bakit? Naginom kami lang yung balay, ti maysa kumpare. Nasayaat no kasta. Among bakit, jak maaramid ti agbabae. Among mait, nga oray la dua ti rosaryo. Maysa iti tengad ko, kan maysa mait iti tengad ti motor. Sapay la kumatapod no lagi ta nga ibagbagam Joshua. Maamwaklaan no sa dino ti papapanam ah. Maputad ko talaga dayta. Bakit? Ay, kaya naimbag man, ta saan na makadlaw ni bagat mo kan ka, pare. Saan pare? Agat atap mo, magpatinggalang iti at-atap. Anya? May isa lang amin ti adda iti panunot ni Nanet, pare. Tiyak maarami, tiyak babae. Ngaputa, nasing pata. Ngamin, adda rosaryo, iti tangad ko. Kan adamot lang, iti motor ko, pare. Ay, una yan. Biliba ka talaga kan ka. Kabaalam lata nga agilimad, iti palimad. Ay, katuwan na, pare. Apay, kapoy ako na. Ay, nagsarsara kayo kadipay kanila Blay? Ay, uwi na, pare. Iso na lang, mamindwalangan, iti makalawas, nagsara kami. Anya? Amamutan, pare. No, mabalin lang ko maapagduag ti bagay. Ay, inaramid ko na. Na, Saan lang amin kit adalable, kandalay, ti kasinsinara ko ita. Agda na inayon, pare. anya? Ni Prisi. Yang ay kadwamot lang ni Dalay, ngagtabtrabaho ijay ba? Ilimlimod mi lang, ngagsarsara kami, pare. Tapnusan ang maamuan day jay bakla. Anya? Ay, apaw. Pinaggigidan mo talaga. Uy, tinapatag. Saan ang maamuan ni bakit ko? Kasi ti kunada ka rodain, mas maraming babae, mas maraming swerte. Sigurado kayo iti dayta nga ibagbagayo, Manong Randy. Ay na, wen, ading doon na. Sigurado ak. Ay, diyak kumakayat nga ibaga nga maasyanak mat ka ni Nanet kay. Awan apulos ti amo na maipapan iti saan anasaya at ngar aramido ni Joshua. Una yan ni Joshua. Kunaklakit din no nasaya at ti panagpampanunot na. Kundi bitin iti rosaryo iti tenged na. Kan iti motor na. Ng babaero matlatta. Un nga ron, saan la amay sa? Uno, dua ti babae na. Tatlo pa'y ah. Anya? Un, dua babae kan may sa bakla. Uto-uto mga min di bakla. Gaputan na tayo ni Joshua. Apaw, ilibre namin na yun. Ure, mano aribaw. Anya? Ay sus, saan anasaya at dayta nga aramiden na. Kaasimat ni kumarik. Ay, ibagak dayto kan kuha na. Wen, ibaga ma. Hindi mo ibagbaga. Asak tinang idanon. Wen!
ada sa bali a babae, malaksid kanya, darling. Ha? Ay, kwa. Awan, darling. Si kalaang ti babae iti biyag ko. Promise. Nasayat no kasta. Mala. Agorder ka nga rodan iti inuman ta. Anya ka diti kayat mga inuman ta. Ibagam sakti makaamon. Urayan niya. Basta arak. Si kakit di man. O sige. Mabilang ang pang-asin. Tadi ko nagparten. Itulog na pa idagos ko. Iso a kontrol ang ti inom mo. Wen ka di. Don't worry, darling. Ala, hindi kita gorderan iti arak. Apaw, naimbag man ta nakaawid ka pa, Joshua. Ha? Wah. Anya? Panunutong pailaang no anya man ang tiirason mo? Ay, saan magbagay? Anya kalaki din na. Siguro, adda babae man niya. Si kaki di may. Awan, bakit? Nasingpwed na ito asawa. Anya kalaki din na ya. Amumitin bakit? Orela dua ti Rosario. Isopat yung mo matibag-bagak. Awan babae. Kunak manen, bakit? Kat, anya nga rod agapo, akanayon ka marabyan. Naginom kami lang, bakit? Kadwak mo dagiti ko kumpare. Ay na Joshua, uray agbayad ka. Jackpot yun day tangay bagbagam. Sa balit agparparig na kanyak kat. Maamuak lang nga dar aramidom adyak magustuhan. Putdok day ka kunak tunod. Anya? Naimbag tanadanon ka dito'y balayo, kumare. Wan kumare, naranaam nga awan na panak kita. Awan nga min nakitang danak itakat. Kasta, ay namare, imayak, tadda na patig nga ibagakken ka. Ha? Anya day ta? Makapakigtot ka man? Pagsayaatan ka di? Saan apagsayaatan, kumare? Amok apagsakitan ti ulom, ngamnasken amaamuam. Ha? Agkakanat met gayam ti babae nilakay mo. Ay sos, adda na kaibaga kanyak. No di mo pa tiyan, surutem nilakay mo ijay ili, ijay pagiinuman. Anya? Saan lang ka no amay sa ti babae na? Uray dala talo, dua babae kan may sa abakla. Anya? Pudno a talaga ti atap ko kini Joshua. Mas daawak ata apay akanayon mo tan amarabyan. Tiliwam ti asawam mare. Saan anasaya at day jengar aramiden na? Di nala pinanunot ti anak yaw. Oh, itaman pa yan asapa ka anagawid, Joshua. Ha? Siguro, naamuam nga amukon ti araramida man niya. Bakit? Awanan ka itibain? Salbag ka alaklakayan? Kaya tinong panak mo din, bakit? Kundi bitin ka iti rosaryo di tatangad mo. Kan ijay motor mo. Gayam ano ti babaem? Salbag ka talaga? Anya? Sino tinakadamagan manan iti dayta, bakit? Awan bibiyang mo no asino ti nakaibaga kanyak. Awanan ka itibain? Agasam uray dalatalo. Dua ka no a babae kan may sa abakla. Ha? Alaam amin akawas mo dito balay. Amin agargarot mo agtalaw kan. Ha? Ay, bakit? Awan na mo ka pa panak. Ay na, Joshua! Ano yan nga awan? Ay kat, pagsisinublatom ang awidan dagiti babaeng! Salbag ka hide! Ay, kasta unay apa nangiday-dayaw ko kan kaga putak kundi usar ka iti rosaryaw! Namgayam ado babaeng Ha? Di ka laagbain! Ala am amin akawas mo! Agtalaw kan! Awanan ka itibain a lalaki. Ha? Apay nga tinong panak madlatan, darling. Di ka man aging didi nga awan amom. Ha? Imbagam kanya kasaklaeng, awanan sa bali, gimulbod ka. Kwartala ti kayak mo kanyak. Kundi bitin ka pa iti rosaryo di tatangad mo, ngam, ay, saan mo't gayam ta ulbod ka? Ay. Imbagam pa'y kanyak nga awan ti asawam, ngam adagayam. Ay, kwa. Pasensya ka kuman, darling. Gusto ko man. Agsarita tayo, Jerwan. Nakababain dito yung unag.
Ano ti tao? Awan bibiyang ko. Pakaragsak at ti pa nakaibabain mo. Salbak ka. Nya. Dayta. Gapo iti kina ado ti chicks mo. Uray may sa awan nagbati. Ay, uwin nga rod pare. Jak amo no ape adi manon ngamin kan bakit ko? Di mon pagparikutan no asino tinangidanon kan kwa na. Among matayin. Adulat ta ti tattao makakit-kita kada kayaw. Iso adi mo no sinaw. Ay, tinapatag ita namuan ti asawam. Ket tapno agbalbaliw ka. No saan anamuan ni nanit day tangar aramida. Sigurado nga itultuloy mau. Pare. Mangasi ma. Agbalbaliw kan. Ipakitam kumamit anasaya at ikinatao pare. Tapno adamet pakakitaan kadag iti rosaryo nga ibitbitin mo iti tengged mo. Iti motor mo. Saan lang nga ibitbitin. Tapno saan amadlaw nga dadakis nga aramidem. Maawatan pare. Ay, uwin pare. Maawatak ti kayat mo asaway. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Nagsakit ti tiyan ko ulinaw. Ay, Saus, delikado no ka na yung agsakit ti tiyan mo, tatarman, o. Apay anay bagam. Apay adelikadaw ako na. Ang mga no sintomas dahi tan tinadagsin na sakay, o. Anya. Why, ang mga no adan acute ulcer mo, tatarman. Cute ulcer ko na. Winda na, man-manon ti makalasat, iti kasta sakay. Anya. Kaduan na agsakit ito ulcer, ka matay. Maungkal adagaws. Ay, sapay. Awan pagpa-check up ko iti doktor. Ay, Saus, ay ka ila ko muna tayo kakaisuna no ang mo, tatarman. Pagpa-doktor mo, sapay nasakit ti matay. Anya. Anya manandag iti imbagbagam kin ni Tata Armandi, no? Rinabak ko lang, abakay, pinag-nervyos ka. Imbaga nga dakyot ulcer na. Ay nalakay, amang ano day tanalabas a panagrabak mo ti pakaisagmakam. Danag mo na yan. Apay ko mamay sagmaka ngay. Pakaragsaka na ito nga naramidag baka ito. Anya lakit din lino, nagalas day tang aramid mo. Ni tatarman tinapili ka na bakay. Tamo ka nervyoso na iyay. Ay, makamu kay tibiyag mo lino. Ingkakit din rabrabakan jelakay. Inton kwan nagsakit iti puso. Niking ti lumabas iti parangan. Isu, madira baka. Adaytan. Nay, Keng, si kakadidayta. Ulinaw. Siyempre daw. Apay. Ay, Saus, apay ngay. Delikado, no. Apay. Awang mo tinakita nga ulo mitay sumungad ka. Anya. Ay, Saus, delikado na ito apartaan, Keng. Ada ka no dakis, mapasamak king ka. Ay. Di nak man rabakan iti kastalino. Ay, apay so ti magbagak, Keng. Isong araw na dinamag ko itay. No si kamoy lang, ti lumabas ito parangan. Anya. Ita, adan makita nga ulam, Keng. Ay. Tiyak ka iti kasta rabak mo lino. Ay, sana ka mga rabrabak, Keng. Agpaisaw na kiti, bagbaga na kiti lalakay, kumbabakay. No di mo sumangin na ita, ay matay ka kanaw. Diyak pa kaya ti matay linaw. No di mo kaya timatay. Sumangay, tapno saan ka amatay, o. Kasano ka sumangak? Ay, parigo mo na ita, Keng. Diyakan mo no kasano sumangay. Mamano ti agbiag iti kasta, o. Anya. Nang rabak ka manan iti kaaruba lino. Day talatan ti amom nga aramidan iti biyag mo. Ay na, pakaragsakak ko na man hindi mga rabak, Maria, bakay. Inton kwan na isagmak kan iti day tangar aramidam. May sagma nga.
Awan to apulos ti pakaisag mangak. Uray po utang timbagak. Oh. Ay, anya lakit din ti asawak ama nagrabak. Ti ammom nga takot na saya at day tangar aramidam. Ado ti mabutbuteng gapo iti nalabos a panagrabak mo. Ano ti mabubuteng nga? Di ka man sumanaw di ta, Maria. Pakaragsa, kung naman ang tararamidag, unay mo dati. Ni Isay akikigtutin ti lumabas, ito parangan na. Ha? Rabaka, manday ta babae. Nakasusuon ni tilaba. Naglaon laki, di tinatang ti sinusuon na. Anday tan. Ha? Ay, kabalyaw! Ay, Kabalyo anak ko lang! Ay! unay kanisay. Dadya lang inaramig ko, nakigtukan. Yak kaya't ti makigkigtaot! Ano ikaw? Sinipan ng butanisay. Day ti maganap maulinaw. Ammom lang arudan naman nagkigkigtuta. Kigtutan nakpailaan. Ha? Ala, pidutom day talabak anargrag. Naigaw. Kawanan kay di bain. Nagalas day tangaramid maw. Ha? Oh, anya nga ita. Nasipat na ka ni Isay arinabak mo. Nagsakit ti pingping ka. Gapoy ti panang tapis na kanya. Ammom lang arudan akikigtutan day jay akaruba. Ingka pa'y lakinigtot. Ay, diyan mo naman nasipatin na yun. Ay kagunggunam ata kinigtot mo nga rod. Kurang pa'y day ta nga inaramid na ka. Dinanog na kumaday tarupam ka. Anya? No di ka agsardang iti kastangar aramidam. Makasarak kanto iti mangdisnog iti subsub mo. Nagaluk-luk na di asawa Maria. Apay ka di, Tata Arman. Ay, imbaga na. Nga sakit ko nga ulcer. Ha? Lakok pa ite kakaisunan wang ko tapno na pagpa-hospital ka. Ngam ko na ti doktor agagangay lang ti sakit ti tiyan na nariknak. Anya? Talaga nagdakas ti asawam. Naman pati ka nagiti bagbagana. Naglay nga magrabak. Ay natata, siya kung ti agkidkid daw iti pamakawan iti inaramid na. Bayan nyo, bagbaga akmat ti asawa, ngam din akmat dengdenggen. Ay natimistik ko ka na mati ka nagiti bagbagana. Nagtungpalak mo daga. Tata Arman. Ay no di alam makapagtagpal ay madisnog ko ni Lino nga asawa. Nasakit tinakam kan ni Tata Arman, Lino. Apay kung mga agsakit tinakam na kanya, ay mga Maria. Gapo iti panangrabak mo kan kuana nga dasakit ng ulcer. Di chay. Oh? Di ka man kundi isum dita. Tasaan anasaya at dayjay nga inaramid mo. Agasam, tain na ako na pa yan jay kakaisuna anwang na. Ay kabasol na mga lang. No, apay na mga tiadagos. Oh, Ha? kita, agsakit tinakam na kanya. Ay, agmauyong kan. Tasaanan anasaya at day tangar aramidom. Ay, diyak kaya dahi tangay bagbagang Maria. Oh, sana nga agmauyong. Agmauyong ka. Tasaanan agagangay day tangar aramidom. Nasaya at ayat timang rabak iti padam atao. Ay, kinasaya at para kanya. Tapakaragsa ka nga raw. Ay, di ka sumanaw dito. Tanay, rabiyo na yan. Kaya't kaunti maturaw. Sapulak nila kay kaulinaw. Nakitam ka day. Ay, nilakayaw. Ay, diyan mo nakita. Nanaw sana. Ay, napanan na nga tanday jay alaklakayan. Si Kapay lang. Ba't tinakita nga yung may dito arubayan? May nanaw sana. Itay pa'y nga may nasapsapulak. Tasan matan anagaw away. Kat adda ko maiparamid ko kankwana. Ang mga nung napamit nagsapul iti sa bali, babae. Nanaw sana. Anya ti kayak mo asawang. Ay, na pan nagsapul ito, bobing. Ngamitisi ka. Nanaw sana. Anya.
Ay na, saan nyo nasa pulay? Tamang ano dan chicks na sa balay, o. Nagpaiso ka di day tangay bagbagam linaw. Kung nga may nanang, adda nga min nakita ka sa balay, ababaya kakuyog na. Diyak kayak ti marabak linaw. Ha? No marabak mo dagiti da duma ka aruba. Idumanak. Oh, Oray no ba katakaon? Kabailak kapag sinaon ti spiritaw. anya? Maminsan pa'y arabakan nak iti kasta. Pisitak day ka nagdakkel nga ulaw. Ha? Pagbalinan ka akararwa, linaw. Iyay! Nay, apay di na buting kasarsalita. Tata Arman. Awanan kay tibay linaw. Nay. Apay ngay. Kasla kumilaw mo tin nagiti mata. Tata Arman. Nasakit tinakam kukin ka. Indadanas na ka. Ay, mabit man lang, Tata Arman. Apay kumangay, ngayon dadanas ka. Inlakok ti kakaiso na baka. Tayong bagam nga dasakit ko nga ulsan. Ay, saan ko nabasol na ita, Tata Arman? Apay kami na mamati ka adagos, ngayon baga nga dasakit mo nga ulsar. Na ay sakpay ki din takim bason. Kapuno mga may, Tata Arman. Ay, Nay, makaungit ka mga talagang Tata Arman. Urela lumawa mo tabot tagong maun. di Uray. ka katawa at tagyak kaya ti style mo Nay. Apay lumabang ka, Tata Arman. At naglastok ka na. Na. Laban gayam ti kayat mo Ay ipulong ka kini usana ka bagis ka. Nya kumamit ti maramidan ni Nana Usana. Ngay, may. Makitan tao. Mm. Sigurado apagbabaw yang tinaramid mo. Kaya't mo gayam ti laban Tamo nga tanita taraman. Butay nga. Pulos mo. Anya ti tantanabutob mo si Kalino. Itay kapay asaan amakaid na. Ay, dahil man alakay Arman. Bubungan na kiday. Pinangtanak tawanan bay nalakay. No kano ulitak pa iti panangraba ko kingkwana. Ipulong na kano kin ni Nana Usana ka. Sana. Anya? Ha? Sino kumamo da jaba ka Usana ngay? Ta iso ti pagpulungan ni Tata Arman. Husto daytan. Takro. Alakayan. Sana makagit over ti panangraba ko kingkwana. Talaga na sakit. Tinakam na kanya. Chow! Nalabos ni Lino ang rabak, tatarman. Huwag nga ron, King. Saan lasak tirabrabakan na? Uray dagiti na duma kakaano ba? Ura siya nga ron, tatarman. Rinabaknak mo da dyan, Linaw. Awan ka nun ti ulok idi nakita na. Kit matayak ka nun iti mabiit. Ha? Jack na gustuan ti rabak na kanya. Hanggang binaybay aklatan. Jack kahit atutupan ti bagtit akas kang kwa na. No siya. Heh. Jak mapakawan ti awanan bay na Linaw. Katawan nakpay. No apay ka no namati ka dagiti bagbaga na. Ha? Aya? Salbag na dyan Linaw. Heh. Nagnirbyo sa mga dagos hindi imbaga na nga dasakit ka. Kasta nakapapapati ngamin nagiti bagbaga na tatarman. Sumurot kamit adagusan ka nagiti bagbaga na. Nauray palsumay. Ang magsagana ti awanan bay. Ipulong ko kani usana ka bagis ka. Ha? No jak ka ba ilan di makilaban ka ni Linaw. Ni ka bagis ko nga usana ti ipasangok. Anya? Kitag man lang na dyan Linaw. Ang mga nagdep-dep pa iti babawi na. Kasta ka na ikabagais. Ayun ka ba guys? Jak magustuhan tinaramin na kanyak. Saan lasyak ti rinabak na? Ado kamay. Amo ka unday tangaramid na kabagais. Kaya't nilino ti laban, iso nagipulong akin ka. Nasayat mo day tangay naramid mo kabagais. Anya ti kayat mo nga ramid akan kwa na. Danog man di pispis na.
Anya pay, Ugtaran, tapnog na kay. paltugak ka day. Daya, saan. Parigatam lang, babae iti danog kan kugtar. Tukulak ka day dagiti tultulang nakabagay. Adakan ka. Day talang, di paramid mo kanya. Pagdaram tingiwat na, tapos sana mangraba kay. Pusyak ka di amin ang ipon na. Adakan ka kabagis. Nabayag mo ta panawon, ajak nakilaban. Katno siya kiday ti pagbot-bot ng dagiti padak abalod. May salang asaw agbutangdan. Kanaw ti kayat mo apan ang bugbog ko kan ko na kabagay. Anytime. Sigay, umay ka tabuyam taramidak kan ko na. Ay, dua kayo kay nga agkabsat yung masidag kanya. Jo, tatarman, nanaw sana. Ipakitam itatilaing mau. Ha? Kakuyo kung tikabsat ka. Ipakitam, ang malalaki ka. Ah? Talaga pinaypaisum timbagam nga gipulong ka kin ni nanaw sana. Tatarman, anya kumangay, tilabang kanya ni nanaw sana. Bakit ano? Di nagtagtagibasitan. Anay ka. Dinanog mo mutintiru pa, nanaw sana. Daytoy paltikugtor. Anay ka, kinugtaran na manananaw sana. Di ka matnarod lumaban linaw. Nagbig sa tinanog mo, nanaw sana. Ay, naidumduma ka ba ito? Saan lang aday tadaramidakan ka tapnog nakam kan. Tok-tok kulak dagiti tortulang mo. Anay ka. Aurela, naritok na dito lang. Ay, pakawalan na akong tatarman. Nanaw sana. Sana ka lumaban. Rabak ko lang, dayjay. Nagnakam ka mat siguro itan linaw. Saan nga amin na tao kat marabak mo? Nanaw sana. Nagnakam kan. Anay ka, nagsakit tintira bagbagi makay. Leksyon kan kaday talino. Nalaing gayam iti judo karate ni nanaw sana. Oh, anya ngay ita, tinuktukul na ang titultulang mo. Matayang San Maria bakay. Nagsakit tintira bagay. Itaray na lang ni ospital. Apay ko mga itaray kay ja ospital, kat basol mo matlaong ti amin. Ay, mga si Mama Maria. Ay na, magdusa ka, Lino. Madingamin tirabak mo. Iso ana pasamak kan ka ti kasta. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ditoy drama tayo. Anya laki din! Insurat ni Isagani Yalong Buliset. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, panang tarabay. Agbababawi ka ng asawa kin ka. Agpadatalaang nagbababaway kan draw. Nagrigat ti biag ko, idinakiasawa kan ka. Anya laki din. Agsinatang aruto na, tapno malpasan ti amay. Ay sanak amabutang amakisinakan ka. Gaputaawan metlat sirsirbi maun. Anya ti kayat mo asawain, nga awanan ti sirsirbe. Agrakayakan kan draw. Anya? Nagturad ka mang ibaga kanyak ngagsinatan. Mangsapulak iti ubeng ngam iti sika. Anya laki din. Uray sakmat. Agsapulak iti ubeng ng iti sika. Now, adda mangayat kan ka. Adaw ti mangayat kanya, nga oray lakaya kon. Isong agsinatalangan, kaputa di kan ay ayatan. Kasangsangpit ko pa'y laang nakamisuot ka man ng tatang. Kabusor ko ti inam, anak kao. Apay, nagapa kayo kadimanin kaninanang. Huwain verna. Nabannuga ka na magaw-awat kan kwada.
Anya nga min tinagapaan nyo kaninanang aya, tatang. May papan iti sinulid na mapukpukaw. Anya? Sinulid laeng ang mapukpukaw tinagapaan nyo kaninanang? Nagbasita ba nag? Basol ni nanang mo. Gaputa ipabasol na kanyak, ti pan nakapukaw ti sinulid. Ay, unay kayo lakit din aya, tatang. Orno sa inyo manday tabagbagiyo kaninanang? Kababain ka dagiti kakaruba ti panagbinbinog kawyo. Ni nanang mo, ti pangibagam iti dayta, Berna. Saan ka ta siya? Mala, kasaritak nga ron ni nanang, tatang. Di kay ka din agap apa. Makisina akon kinitatang yaw anak ko. Jakon ay ayatan. Husto dayta, nanang. Sinulid la mapukpukaw tinagapaan niyo? Bastos kit ni dayjay nga ma'am. Gaputa pinukaw na jay sinulid ko. Imbes nga dapagdait ko itinapisang apantek. Ala, siya kun ti gumatang iti sinulid. Tapno saan kayo nga agap-apa? Basta, jak kayat akasarita ni tatang yaw. Masuruna. Nasaya ata si Mangput kan manong lito. Apay ka day, Berna. Nasangputak nga agap-apa dananang kentatang. Gapulaeng iti mapukpukaw a sinulid. Anya? Ay, kababain man nga rodahin kadagiti karro ba? Ti panagpinpinnog kaw da. Lakit di manong. Iso agim matang akon iti sinulid. Tapno saan dan nga agap-apa. Nasayaat nga rod no kasta, ading ko. Tikunam kasarita ka. Tikonam kasarita ka ba? Be, kabot Di ka man lakasason. Anya laki din. At dalatakin ka no di na kayat akasarita. Nagswerte ka no kasarita ka pa'y kandro. Oray man saan talag sarasarita itag nanayaw. Wan, day talagayam. Wala, para makita no asino ti saan na makaanas. Aginggat ingana. Di kan kasarsarita. Kagurgura ka lalaki. Kagurgura ka mata babae. No adda mapukaw, ipabasol mo kanyak. No ammom lako mati agidulain, saan kumangag pukaw ti usar dito'y balay. Abay, saklaeng ayat agkamkamalay. Oray si kamot Anya kumati nagkamalyak, alaman? Di monto pa mo taglutaw. Saan anaimas ti panaglutlutaw? Anya, itapay nga ibagam day takanyak. 40 atawan tinapalabas a panagdenata. Sumardagan! Sikat ti sumardeng! Anya nga raw ti kayat mo, Sikaman! Anya ti kayat mo ang mapasamak ita. Agsinatan! Wan! Agsinatan! Wen! Anya laki din. Oray man saan tanyag kita. Wan! Uray saan tan nga kita! Malas ka iti biyag ko! Tatang, nanang, nasangpatan kayo manin nga agap-apa. Di kay lamaum-uma. Kababain launa yan kadagiti kakaruba. Diyak kayat akasarita da ita nga inam. Ad-adapay adi ka kayat akasarita kandraw. Nagalas ti ugali mabakbakatan. Naalalas ti ugali malaklakayan. Ay, anya manin ayat ipagapapaan nyo. Daytay nama. Nagalas ti panagsasaw na kanyak. Makasaer. Sika ti makasaer ti panagsasaw na. Di kan kayat akasarita. Kaya dadapay kanyak at di ka kayat akasarita. Naglaad ka bakbakitan. Nalalaad ka. Gusto daytan. Kanayon kayong agapa. Nagbasit laban nagtipagapapaan nyo. Ang lalaki din. Ore man agsila kami kininanangyaw. Saan anasakit ti bakrangkaw? Isardeng yo kumanti na labas sa panagap-apayo kininanang. Tatang, saan kayo matakas tayo day? Baso lamin da ito ninanangyaw. Nagsaya at akin kwa na ngam kanayon lang ngaungungtan. Imbes ada kayo kumanti mang bagbaga kada kami nga anak yaw. Ngam kasla pa yan da kami timang bagbaga kada kayaw. Nasakit la tinakim ko itinayaw. Litaw, awan lagat siyak ti pabasulin na ano at damapukpukaw. Ken awan kanon sirsirbi ka tao. Tatang, isungag sila kami laengan kininanang yaw. Tapno malpasan ti amin. Apay day ta nagdakilabag mau imeng. Awan bibiyang mau. Apay, agtalaw kan? Wan, sada kaun ngagpakpakita payken ka. Aya, Agtalawa kaun, tawan mo't serbe ti panagdendata. Kanayon ta nga agapa. anya ngay nga raw ti maramidak nagtalaw kan? Wan, talagang agtalawa kaun. Okay, papanam ngay.
Kumpormidita na. Adaya mat lugar akong porme. Awan bibiyang mau no sa dino ti papanak. Anya pa lang roter aramida, Imeng. Agtalaw kan Bagkati maun dayta nagdadakil bagmaw. Talagang agtalaw akaw, kandraw. Sana kaw nagpakpakita pa ikada kayaw. Pumanaw ka nga rudan Anya pala tararamidam. Dinakman apuraan apumanaw si kakandraw. Itay mo pa'y ngay bagbagang agtalaw ka. Ngam adda ka pa'y mula diti balay. Di kan ay ayatan. Ure siya, Imeng. Di ka matin ay ayatan. Goodbye. Goodbye, mata. Tarupam. Tarupam, mata. Inakawn. Hala, mapankan. Inakawn kandraw. Agtalaw akawn. Bagkata kawn tinagdakil abagkaw. Bagkati maun ta pumanaw kan, Imeng. Di kan sumanaw pa'y. Anay kaw. Anay. Ay, kilaat asim makiti dyan kaw. Ay, anay kaw. Apay dito nagdadakil abag, nanang. Bag ko nga agtalawan akaw. Anya? Agtalaw kayo, nanang? Wan, nauma ako namang kitkita kinitatangyaw. Kunakman no nagtalaw ka ni Beng. Adda ka pa'y matlagayam dito'y balay. Simakit lati tiyan kaw. Iso amadamdama akton ngagtalaw. Tatang, nanang, isardeng yaw ti panagap-apayaw. San anasayat day ta? Day tamam ti saan anasaya at ugali na. Manhid day tataw. Anya ang manhid sasawam dita. Awan rik na malaklakayan. Huston, tatang, nanang. Di mo matlagayam may ito rin tagtalaw, Imeng. Awan gayam kwartak apumanaw. Di nakatawaan kandraw. Malas kay tibiyag kaw. Kundi karit kagagtalaw, di mo ba't gayam may ito rin takraut? Sana katakraut. Pumanawak taw numadamdama. Apay madamdama pa'y laeng. Pumanaw ka itan, kaputasan akong anaragsakan ka. Sanak meten anaragsakan ka. Manhid. Day tamadan ti bagam kanyak, Imeng. Sa anak a manhid, talaga laeng adikan kayat. Gaputan na uma akong kinka. Ay, apay nga grungaab ka matayin, Imeng. Nagalas tilangam. Talaga sana na maurnos ti relasyon ta, Kandro. Sana na talaga. Ay talaga sana ay kaputasaan ka na kayat. Nagsapulak lang nga iti sa bali a babae. Daytay ubeng ngam iti sika. Ay, aday ta. Nakaluto akon iti pangmalman ni. Agidasara ko ni tilamisaan. Berna, ikanak maditipulutan, anak ko. Ah? Nanang? Nabartag ka matasim mangpet. Ada pa igam mo at ngadan. Magaw ka di pulutan na, Berna. Ituloy ko tiyagin na bitiyarak dito'y balay. Anya? Apay nagbartag kayo ngay. Wan, kaputawan, bati sar-sarbin tibiyag ka. Dinagmutin ay ayatan ni tatangyaw. Ay, anya lakit din aya nanang. Ay, ayatin na kayo ni tatang. Saan arumbang anaginom kayo iti arak? Basta. Kay kutiag bartak, Berna. Ay, lipat. Tagon na mamimpinsan di tatangyaw. Ay, ornosan yung man kit diti pagbagiyo nanang. Di kay sapayin nagdigdigos. Kuso-kuso ti bokyo. Rayan na. Awan ba na bibiyang di tatangyaw? Nga urayan niya tilangak. Nanang, agdigos kan ornosan yung mat ti pagbagiyo. Sa balin ti payudyo. Uray si kamat tatang. Mabaybayan yun ti bagiyo. Agpada kayo kaninanang. Asaan nga agdigdigos? Ay, unay kayon aya. Anya ko mangay, Berna. Oray man sana kung nagdigdigos kat mabalain. Tatang, saan kay nga ubing abasit nga agpaspasugnod? Nagbasit abanag ti saan nyo apag kinkinawatan kaninanang. Nalabos nga min day nga inam. Kasla sa anak alalakin og sasaw. Di nakpayan ibainan.
Tatang, Ore man jak makikita tayo nga inayaw. Jakon pagan anaw, gaputan nagbangsitan, di payod na. Di pa yan agtut-toothbrush. huston tatang. Ang mga numanggag na kayo ni Nanang, aga pa kayo manan. Ay talaga jakon pagan anaw ni Nanang Yaw, anak kaw. Jak kayatan, day jabak, bakitan. Ay, talaga parikot dananan kan tatang, Berna. Wan nga rod manong lito. At dadangag pa iso diti balay. Ngam saan damot niyag pimpindan sain. Masikuranak pa yan amang bagbaga kadakwada. Ay, so bay aklat ta idan manong. Ay uray siya, kating kaw. Nabannog akaw namang bagbaga kadakwada. Nagbasit labanag ti pagap-apaan da. Di da pa yan masangot yag digos. Sa balin ti pay udda. Nagalsamdan. Anya laki din ay dagiti dadakkel ta. Iko na nga ta ni Kandro. Jak nangag dagiti bagbagana ang nagbangsit ti payod ko. Para makita. Agdi ko sakman. Dua nga oras. Kalpasan na. Jay mat bang-banglaw ti digos ko. Kanagbato ak iti seksi. Mapanak to pa'y agpariban. Tapno na pintasa. Ay, ay, ay. Narabyanak ang naggapo ijayan da pari tumas ah. Jak matin na puutan ti panaglabas ti oras. Rabi mat gaya man. Ha? Nakalukat mat ti silid ni Imeng. Ken naglawag ti silaw na. Heh, nagsida kami pailaeng iti pagturugan. Jak pagan ano day tabak bakitan. Ay, mapanak mo din iti silid ka. Baka turturo ka na. Ha? Kasla. Sa bali mo't ataaw di nakaigda iti katray. Naurnos ti buok na. Nakapantay. Nakabralaang. Sino nga'y day ta babae? Nagbalikay. Ni Imeng. Diyos kay. Apay nga'y akas to'y matenterek na. Nagpintas batan ni Imeng. Kaslamatan balasag abat maturag. Asino ti mga apros kanyak. Imeng. Kandro. Imeng. Anya tararamidam. Ay, di nakaprosan. Agriaw. Di ka agreyaw. Imeng. Anya tararamidam. Di nakagkan. Ay, Maria ka. I love you, Imeng. I love you too, Kandro. Verna, agar musar tayo ka din, anak ko. Nakaluto ka ka din, Berna, anak ko. Ha? Nanang! Tatang! Agsinsin ng labay kayo matan! Wan, anak ko. Saan kaming agap-apakin ni tatang mo? Nagkinaawatan kami. Anya? Ay pudnaw tinanggagmaw, Berna. Iti saan nyagbayag. Maadaan kayon taon iti adeng. Anya? Ay na, anak ko. Kaya't ko pa iti agsikong. Anya laki din aya. Kadagiti agasawa, masapul nga bain nga damit lin na ilaw.
wenno labing-labing akunada. Aglalo ka nagiti agasawa, papagayam. Ay, numaliwayan day tabanag. Ay, talagang ada ti managpudpudot ni nanang man wenno ni tatang. Mala, papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag nga intay pinaulwan. Agasawa nga agkarapa. Dito'y drama tayo. Anyalaki din. Insurat ni Tia Tina Minises. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.